Hello! Nagu ma eelmises videos ennustasin, siis mulle tundus juba oma mingite kehaliste sümptomite poolest, et see saab olema siis viimane raseduse vlog. Ja et meie väike ilmakodanik siis tuleb üsna pea. Ja mul oligi õigus ja see on meie pisikene Demi. Nii paljud teist küsisid ka ta nime igas Q&A's, mis ma tegin oma rasedustrimestrite kohta. Ma panen need kõik video alla ka. Ja kuigi see on täitsa selline, ma ütleks, klassikaline nimi, võib-olla mitte klassikaline Eesti nimi, aga teda on aina rohkem ja rohkem tänapool pannakse. Ja ta on sükene välismaine nimi, aga teisest küljest ikkagi ka lihtne. Ja siis tundus meie perekonnanimega sobivad. Ja kui ma panin Instagrami pildi, et meie Demikene sündis, siis muidugi keegi minult ei küsinud. Tehti mingi Delfi lugu sellest ka, mis iseenesest oli väga positiivne lugu, lihtsalt faktuaalne, ei olnud mingeid imelikke arvamuslugusid seal, vaid lihtsalt, et sündis laps ja lapse nimi on Demi. Ja seal oli kirjas ka mingi selle nime päritolu ja mis iganes Kreeka mütoloogia. Ei, meie isiklikult jõudsime selle nimeni nii, et mul kunagi ma vaatasin Bachelori. Coltoni hooaeg oli veel, kui te olete Bachelori vaadanud. Ja seal oli kunagi üliammu üks Demi tegelane ja siis mulle kohe jäi see nimi meelde. Kuidagi tundus nii ilus, lühike ja kuna meil on sükene pikem perekonnanimi ka, siis tundus, et ka natukene võib-olla eriline, et mitte liiga lihtne. Nii et see on meie armas Demi. Ma hetkel muidugi olen oma beebimullis ja ma ilmselgelt ei taha tema mingi nägu siia otsekaadrisse lükata teile, aga kindlasti tulevikus ma natukene ikka näitan teda. Ja ma plaanisin seda nagunii teha, aga nüüd oligi, kuna see esimene nädal Demiga siin maailmas oli mingi virvarr emotsioone täis, kohe räägin teile kõigest. Ja siis ma nägin, et meist on veel mingisugune Delfi lugu tehtud, kus oli siis see pilt, mis ma panin Instagrami üles. Siis mul kuidagi tekkis mingi hull emalõvi instinkt, et ma ei taha teda kellelegi näidata. Ma tahan teda kaitsta, sest et ma alati olen tegelikult keeldunud mingises suurtes, ma ei tea, Postimees, Delfi, sükestes kollase meedia üle-eestilistes platvormides kajastama ennast, sest seal on nii suured massid, et ma saan aru, et mul on ka siin YouTube'is ja Instagramis palju jälgijaid, aga need on siiski 98% igal platvormil, kus mul on konto. Minuvanused naised, kes on siis leidnud mind kuidagi orgaaniliselt ja valinud panna mulle follow, ehk siis see on kuidagi nagu siuke vabatahtlik, te soovite mulle kaasa elada ja mind jälgida. Ja minu arust alati siuksed nagu suurema platvormi lood on siuksed, et mingi kommentaarid on, et kes kurat see veel on, keda huvitab, mingid, ma ei tea, võib-olla veel hullemad kommentaarid, kui ongi mingid arvamuslood, on ju. Ja nüüd on hästi päevakohane ka see ettevaatus.ee leht, mis Mallukas lõi, mis on minu arust väga vajalik. Ja siis ma mõtlengi, et nagu siuksed inimesed, keda on nii palju meie ühiskonnas, ka loevad seda mingit Delfit ja asja ja ma ei taha oma tütre pilti sinna, on ju. Et nagu tänkad, et ma midagi näoga ei postitanud juba. Et siis mul kuidagi, kuigi see oli positiivne lugu, siis see pani mind veits mõtlema, ehk siis ma hetkel nagu kohe teda mingi ei kajasta igatepidi, aga ma ei hakka ka teda mingi hullult varjama. Kindlasti üks hetk näitan teile, aga tahtsin teile tutvustada kas või niimoodi siin natukene näete teda. Ta on minu arust väga sassi nägu, samas tal on minu nina. Kui ta tuli välja minust, siis tal olid täiesti mingid mustad juuksed, aga need olidki ilmselgelt märjad, on ju, et nüüd on siuksed nagu tumepruunikas siili peadel ja vaatame, kulgeme siin koos. Tal on tegelikult natukene jordu ju täna. Meil on mingisugune üliintensiivne toitmisgraafik ja siis mulle tundub, et see väsitab teda ka. Ehk siis ma panen ta siia kaamera taha puhkama ja siis räägime mu sünnitusloost ja kogemusest. See on nii crazy öelda, aga mul on nii hea meel, et see on tehtud nüüd. Nii, ma pidin ta kissile viima, sest et ta ei tahtnud siin voodis väga jääda. Nii et mingit noisemist ta täna taga ei kuule. Aga põhimõtteliselt siis sünnituslugu, ma tean, et palju siit huvitab. Ma pigem vältisin igasugu sünnituslugusid, sest et ma lihtsalt hakkasin kartma ja nagu mingitel hetkedel ma suutsin olla ratsionaalne, et okei, vahet ei ole, ma teen selle ära, kõik on fine. Ja siis teistel hetkedel mul ikkagi tuli mingisugune nagu hirm nahka. Ja muidugi terve rasedus ma tegin trenni, veel viimastel nädalatel ma tegin hästi palju mingi vaagnapõhjalihase harjutusi ja siis ongi mingisuguseid TikToki mingi harjutusi umbes, et kui sa oled 4 cm avatust, siis tee mingi sügavaid kükke, mingid puusaringe. Kui sa oled 5-8, tee mingeid, ma ei tea, väljaasteid sügavaid, mingeid siukseid asju tegin ka. Üritasin meelde jätta, teadmata üldse, mis mind ees ootab. Ja Demi tähtaeg oli tegelikult 26. märts ametlikult, kuna ma käisin Next Fertility viljetuskliinikus, on ju, kus me tegime IVF-i ja rasestusime. Ja IVF-iga kuidagi see tähtaeg on nagu natukene siuke, et mõnes kohas öeldi 28. märts, mõnes kohas 26, aga ma ise olin kuidagi võtnud nagu 26 endale niimoodi pähe. Ja siis tegelikult esimene sükene õrn sümptom hakkas lausa 19, aga aktiivsemad hakkasid 21, et 19. märtsi õhtul ma istusin ja minust editisingi oma viimast vlogi või ma ei tea, mida ma tegin arvutis. Ja ma tundsin kuidagi rohkem neid regulaarseid sükseid kõhuvalusid natuke alakõhus või kokkutõmbeid. Ja miks üldse mulle nagu meelde jäi, sest sükseid pisikesi kokkutõmbeid ja asju võib-olla terve raseduse vältel, aga kuidagi see kestis hästi pikalt, mingi pool tundi, üsna regulaarselt. Siis ma hakkasingi mõtlema, et what's going on. Aga see läks ise üle. Siis päev hiljem olime kinos sassiga
Aleksiga, vaatasime seda Ryan Goslingu Ave Mariat ja jälle seesama kellaaeg, 8:03, jälle samamoodi väga tugevalt kokkutõmbetemakas, ehk siis 2 päeva täpselt samal kellaajal, mis andis mulle ka juba seda, et okei, midagi toimub. Hakkasingi mõtlema, et kas siis täna 20. juba hakkab midagi pihta, aga ei, ikkagi kinos ka jäid need järgi peale mingit poolt tundi. Siis 21. mis oli minu jaoks aktiivsem, oli see, et terve päev ma märkasin põhimõtteliselt nagu limakork hakkaks ära tulema, et põhimõtteliselt tumedam on kõik seal allpool, mis terve raseduse vältel ei ole, raseduse vältel on ikkagi üldjuhul kõik hele ja siis hakkab erituma rohkem tumedaid asju. Guugeldasin ka, et mis see on, kas see on mingi veritsus, aga et see ongi normaalne, et see viitab sellele, et limakork hakkab ära tulema. Ja siis sellel päeval, see oli siis 3. päev jälle, siuke 8:30, hakkavad jälle siuksed kokkutõmbed. Ma mingi okei, täna on juba see tumedam teema, siis on need regulaarsed kokkutõmbed 3. päeva järjest ja need siuksed kokkutõmbed, õrnad kõhuvalud kestsid mul siis alates siis sellest 21. terve öö, aga kuskil ma ütleks siukse tunniajaste vahedega, et ei olnud mingi 15 minutit või väga regulaarsed, et peaks haiglasse minema. Aga jällegi sisetunne ütles, et aina rohkem ma märkan mingeid asju, on ju. See 21. oli siis see päev, ma ei tea, kas sa nägid Instas, aga me käisime veel Viigi kohvikus sassiga, ma lasin mingi julmad saiakesi asju, olin mingi hull pallike oma suure kõhuga ja siis 22. märts, mis oli siis põhimõtteliselt see, kus hakkas kõik väga aktiivselt. Emi sündis 23 varahommikul, aga põhimõtteliselt 22 siis kõik algas. Seesama eelneva päeva tunniajase vahedega tuhud jätkusid mul. Mitte mingid meeletud hullud, aga piisavalt, et minu arust märkasingi mingi kell 4 hommikul või midagi, sest et ikkagi tollel hetkel oli korra nagu väga valus ja siis ma ei jäänud enam magama. Ja siis ma hakkasin juba vaatama mingi külmikusse umbes, et me ostsime just mingeid hakklihasid, kanafileesid, siis ma tegin veel mingit meal prep'i hommikul. Ei olnud nagu mingeid hullu kõhuvalusid, aga ma kuidagi tundsin, et okei, ma tunnen, et täna nagu midagi äkki hakkab juhtuma ja ma ei taha, et mu toit raisku läheks. Mõtlesingi, et isegi kui ma olen mingi nädal aega haiglas, kui ma praegu teen toidud ära, siis tagasi tulles äkki me saame neid süüa või siis saab haiglasse tuua või midagi. Olime rahulikult kodus, need tunniajaste vahedega tuhud jätkusid, see tumedam eritus jätkus ja vaatame Peaky Blindersi filmi sassiga rahulikult. Kella mingi 6 õhtul hakkavad need lõputiitrid jooksma, siis Temi oli väga viisakas, ootas ära, kuni me filmi ära vaatasime ja siis olen diivanil pikali ja tunnen nagu mingit nagu väga tugevat kokkutõmmet. Sükest, et ma ikkagi pean reageerima, ma pean nagu hingama, ei ole enam lihtsalt see, et mingi kõhuvalu kuskil natukene seespool. Ja siis läks nagu 0-100 põhimõtteliselt 5 minutit hiljem täpselt sama. Siis ma juba võtsin oma äppi lahti, kus ma seda rasedust jälgisin ja hakkasin igaks juhuks kirja panema, et kui tuhu tuleb ja millal läheb. Ja minu arust mul oli 2 tuhu, siis see esimene peale filmi kohe, järgmine oli mingi 6-minutiliste vahedega ja siis hakkas kohe 3 minutit vahe ja nagu valusad, et ma pidin kükitama, olema nagu hingama, et sa ei saa lihtsalt enam olla, et see on ikkagi nagu tugev kõhu kokkutõmme, mitte midagi sükest nagu megatalumatut minu arust need alguse tuhud, aga ikkagi süke, et sa pead korra hingama ja peatama, et sa ei saa lihtsalt mingi kõndin, teen mida iganes on ju. Ja siis minu arust mingi 4. või 5. kord oli juba 1-minutilise vahega ja siis ma olin mingi oh my god, sais kiirelt kõik kotid lähme autosse, sest et nagu võib-olla isegi kui see on valehäire ja need jälle lähevad irregulaarsemaks, siis ma ei tea, praegu see 1 minut nagu väga hirmutas mind juba, sest öeldakse ju, et mingi 5 minutiga võiks hakata vist sättima on ju haiglasse, 3 minutiga võid kindlasti minna, et kuidas mul mingi 20 minutiga juba olid need vahed 1 minut on ju. Paneme siis asjad kokku, sõidame ITK poole, kell oli selleks hetkeks siis minu arust mingi 7:45, kui me haiglasse jõudsime. Mõtlesime ka veel, et kas me üldse jääme, ma ei tea, veits nagu kujutad ette, et äkki ma mõtlen üle ja siis nii-öelda vastuvõtu registratuuri töötaja oli ka umbes, et okei, et kõigepealt lähete nagu ämmaka juurde ja siis otsustame on ju, kas te üldse jääte sünnitustuppa, et vaadatakse avatust ja tehakse KTG kõhule ja nii edasi. Ja siis läksin sinna nii-öelda vastuvõtu ämmaka tuppa, avatus oli 4 sentimeetrit, põhimõtteliselt pidin seal pool tundi olema KTG masina küljes ja siis juba olid nagu valusad tuhud, ma ütleks, et mingi 4-6 sentimeetrit olid nagu ikka väga valusad tuhud juba. Mingid hirmud olid täiega mul igas nagu sammus, nii nende tuhude ajal kodus, siis hiljem sünnitustoas, siis juba mingi, ma ei tea, epiduraal, et kõik asjad, mis ma tegin juba teinud esimest korda, ehk siis iga asi tekitas mulle veel rohkem sükest hirmu, kuni siis selle pressini välja, et ma väga kartsin ka pressima hakata, ma kartsin igasse uude sammu minna, sest ma ei tea, ma kuidagi lihtsalt kartsin, et see on mingi mega traumeeriv ja õudne ja hirmus. Aga igal juhul jah, saime siis sünnitustuppa ja ma ei tea, vaata kuidas need asjad käivad, on ju, mõnel inimesel see avatus läheb väga ruttu, teisel läheb vähem. Ehk siis oli kell mingi, ma ei tea, 8:30, ma ei tea, kas ma hakkan tunni aja pärast pressima või mingi 20 minuti pärast või mingi 10 tunni pärast, on ju, et siuke veider teadmatus oli. Ja üks asi, mis mulle tekitas veel hirmu, mis ma siis hiljem märkasin ka mingite teiste arstide juures natuke, kui ma haiglasse sisse jäime, sest et need valvearstid kogu aeg vahetuvad, on ju, kes sinuga tegelevad. Et siis too ämmaemand, kes oli valves ja tegeles meiega üsna pikalt
alguses seal sünnitustoas, vaatas tuhusid, rääkis meiega, monitooris beebit KTG-ga. Kui ma küsisin, et ma tahan nüüd epiduraali, et see oligi äkki mingi 5 või 6 sentimeetrit avatust, et mul olid ikkagi nagu niisugused tuhud, et ma olin täiesti lootasandis, et seal ei olnud mingit nagu meil aktiivsünnitusloengus mingi, et tantsime salsat ja mingi avame puusad või needsamad TikToki videod, mis ma vaatasin, et mingi nüüd on 6 sentimeetrit, sa võiksid teha mingisuguseid puusapöördeid 90-kraadiseid. Ma olin täiesti krampis, lihtsalt lootasandis voodis, nagu ma ei tahtnud, et keegi mind masseeriks, ma ei tahtnud, et keegi mind katsuks, sass ei surunud mul ala selga, ma ei surunud mingit kammi. Mul oli lihtsalt nii valus ja ainuke asi, mis mind aitas, oli lihtsalt hinga, keskendu, ma kujutasin ette, et see on nagu trenn, see on mingi seeria. Iga tuhu, mis ma üle elan, ei tule enam tagasi, on ju, et sellega ma olen iga tuhu siis lähemal oma lapsele ja lihtsalt nagu olin täiesti umbes niimoodi, et ma tahaks epiduraali. See oli mul ka sünnitusplaanis kirjas, et ma olen avatud valuvaigistitele, ma nagu üldse, ma olen täiesti niisugune meditsiinisõbralik inimene, ma ütleks, et ma olin avatud sellele ja ma tahtsingi epiduraali, sest nagu ma ütlesin, ma kartsin enne sünnitust. Ja siis ämmaemand umbes ütleb seal, et vaatame, kuidas siis mingi mõne tunni pärast on, et siis teeme sulle ja minul ja Sassil oli täiega nagu mingi häirekellad, et aga mis siis, kui meil avatus läheb nii suureks, et siis ei saa enam epiduraali teha. Ma juba nagu justkui räägin ju, et mul on valus, et ma ei küsiks ju epiduraali, mul ei ole valus ja teatud ämmakad, kes siis vastavalt on valves, et nad kuidagi oma seda mingit arvamust üritavad soovitada sulle või ma ei tee peale suruda, sest ma lõpuks sain selle epiduraali, aga lihtsalt juba see, et mingi vaatame, mis saab mingi tunni aja pärast, kui ma juba olen tegelikult valudes ja saaks teha epiduraali. Et siis lõpuks Sassi ütles ka, kui ma hiljem küsisin, et mis oli nagu kõige hirmsam või jõudsam asi sinu jaoks sünnituse ajal, siis ta ütles ka, et minu nägemine nendes vahepealsetes valudes ja siis arusaamine, et äkki ma ei saagi valuvaigistit ja see kestab veel terve öö, on ju. Ehk siis jah, see oli korra väga hirmus, aga siis ikkagi mingi 20 minuti pärast Sass läks kohe, et meil on vaja alata, et me tahame, palun kutsuge arst ja siis tuligi see anestesioloog. Nad tegid selle epiduraali süsti, see oli korra niisugune närvivalutorge selga, et ma isegi tegin vist mingi piiksatasin nagu, kui see süst käis, aga selle kogu muu valu juures ma ütleks, et see oli kindlasti siuke asi, mille peale ma isegi mõtleks tulevikus, et ma kardan epiduraali uuesti teha või midagi siukest, et selles mõttes see ei olnud minu jaoks nii valus, muidugi see on ka väga individuaalne, ma arvan. Aga igal juhul siis see epiduraal, ma arvan, ma saingi selle mingi, vaatame, mis mul siin on kellad. Ma sain tegelikult epiduraali juba 22.30 ja siis mul oligi 6 sentimeetrit avatust ja siis algas puhkus. Ma küsisin ka alguses oma emandalt, sest ma ei tea ju, ma ei ole kunagi sünnitanud, et mis ma peaksin siis nüüd ringi liikuma, et siis laps tuleb kergemini, siis ta ütles ka, et tegelikult on öö. See avatus võib minna väga pikalt, sa tahad ilmselt puhata, sest pressimine siis võtab sult energiat, on ju. Ehk siis me Sassiga olimegi seal, hängisime, kuulasime mingi Gladiatori seda Now We Are Free, Toskana soundtracki, mediteerisime ja see epiduraal tõesti andis mulle lihtsalt nii palju leevendust. Alates 10:30, 10:30, 10:30, 11:30, 11:30, 11:30, 11:30, 5 tundi oli mul tegelikult epiduraal, kui ma ei oleks seda teinud täisavatuseni. Ma ei kujuta ette, et ma oleks seal lootasendis krampides suutnud 5 tundi kannatada, eks ma oleks kannatanud ja naised teevad ja ülivõimsad olete, kui te tahate teha ilma valuvaigistiteta. Ma üldse ei mõista seda ka hukka, et neil on ju ka võivad olla kõrvalnähud ja igal inimesel oma arvamusi, oma soovid ja see on jumala fine. Aga lihtsalt ma ei tea, kuidas ma oleks suutnud. Ma ütlen, ma nagu olen tugev ja ma olen nagu valule üsna siukene vastuvõtlik või ei ole mingi väga valukartlik inimene, aga ma arvan, see kogu protsess lihtsalt hirmutas mind ja see oli ju nii pikk protsess ja ma ei tea, et see oli mingi hull aastate kulminatsioon ja siis ma nüüd mõtlen, et see suur sünnitus ja vaimselt ma nagu ka nii kartsin, et mind see epiduraal megalt aitas. Siis sisuliselt minu arust viimased mingi tund aega ma lausa magasin enne ja siis tuli mingisugune teine ämmaemand sisse, kes siis hakkas sünnitust vastu võtma, et neil vist see valve muutus. Ja lihtsalt, kui ma ütlen, nagu siia vahekommentaariks, et see sünnitustuba, kus me olime siis lõpuks, kui Demi sündis, meil käis Enya playlist. Selles toas olime ainult mina, Sass ja 3. naine, siis ämmaemand. Ta oli nii soe, nii armas, tuba oli hämar, see kogu kogemus lõpuks pressimisel, see ei olnud seesama ämmaemand siis, kes meiega kogu aeg tegeles, kes tegelikult oli ka tore, lihtsalt ma ütlen, see epiduraali kommentaar korra nagu pani mul häirekellad tööle, aga see, kes siis lõpuks Demi vastu võttis, ma panen ta nime siia ekraanile, see oli nagu nii positiivne kogemus, nagu siuke rahulik, vaikne, presside vahel rääkisime juttu kolmekesi, ta juhendas mind, ta oli siukene nagu, ma kartsin ikka, ma mingi nutsin vahepeal, et mingi ma ei taha katsuda teda, kui pea oli väljas, nagu et ma lihtsalt värisesin, aga et ma nii kardan. Aga ämmaemand kuidagi rahustas ja juhendas ja see oli tõesti mega tore. Aga jah, korra tagasi hüpates siis täisavatus oli 3:40. Ma magasin, tuligi see ämmaemand umbes, et kontrollime nüüd avatust, vaata. Kontrollib, ütleb, et täisavatus, et
mingi võime hakata pressidega, ma olen mingi magan seal oma epiduraaliga, aga epiduraaliga on ka see, et ma lõpus seda enam nagu peale ei saanud, et muidu sa ei tunne seda momenti, kui press tuleb, et sa peaks kaasa aitama, on ju, kehaga suruma. Ehk siis mul nagu keha natuke surises, ma olin uimane, aga ikkagi ma tundsin, kui press tuli, et ta oli kindlasti mitte nii valus kui ilma epiduraalita, ma arvaks, aga siuke õrn valu ja see press lihtsalt oli siuke tugev survepinge. Nagu et sa tahaks mega hullult kakada, aga tegelikult see, mis välja tuleb, ei ole kaka, vaid su laps. Hästi veider sensatsioon. Ja siis me hakkasime pressima, mind veel ehmatas see ka ära, et ta kontrollis avatust sellili ja ta oli mingi, oi, pea on siin. Umbes nagu ma juba isegi äpp sisse panema, umbes, et pea on siin, et hakkame pressima. Ja siis ma umbes küsisin, et nii, kas me lähme püsti, kas me teeme 4 käpukil. Ma kuidagi mõtlesin, et nagu gravitatsiooni jõuga tundub nagu loogilisem või mina levendasin oma pressi niimoodi, et ma läksin kükili ja lihtsalt nagu olin. Et siis ma oleks tahtnud ka võib-olla istudes või kükili proovida esimesena nagu pressida. Aga kuna pea oli juba nii all, siis emaks, et tead, ma arvan, et ärme enam sind liiguta, sest et siis võib-olla nagu laps kuidagi liigub äkki natuke tagasi, et ma arvan, et jääme siia. Aga ta oli väga kogenud ämma ja siis ma olin mingi, oh my god, ma pean sellili sünnitama. See kuidagi minu sünnitusplaanist ei käinud isegi läbi, sest ma kuskilt lugesin ka, et sellili on potentsiaalselt kõige rohkem rebendeid ja mingi siuke jutt ja siis ma olin mingi mida. Aga sisuliselt siis me hakkasime pressima. Ma arvan, ma pressisingi lõpuks mingi siuke 25-30 minutit, mis tegelikult suures plaanis on väga vähe, sest sa ei pressi ju kogu aeg. Sul tulevad tuhud, siis sa puhkad. Ja minu tuhude vahe ka, mis jällegi, miks ma lõpuks nutma hakkasin ja mis mind hirmutas, oli see, et ämma ütleski, et noh, kas ei tulegi tuhu, vaata, et tuhude vahe oli pressimise ajal vahepeal 5 minutit, mis on ju väga suur aeg, et sa lihtsalt oled seal, hängid, sul on mingi hull surve, sa tahaks tegelikult nagu pressida välja selle lapse, aga tuhu ei tule peale. Siis ma mõtlesin, et appi sinna midagi valesti, et tuhu ei tule, midagi nagu hullult, ma ei tea. Mõtlesin üle põhimõtteliselt, aga ma ütlen, et see ongi nagu hirmutav kogemus, kui sa pole seda varem teinud. Aga nende pikkade vahedega isegi, ma arvan, ma pressisingi äkki mingi, maksimaalselt mingi 10 korda. Ma ütleks ise häguse mäluga äkki 5-6 korda pressisin. Ja kuna pea oli juba nii all, siis esimese pressiga juba pea oli näha, oligi, et oi, juuksed paistavad, on ju, Sass vaatab, mis seal all toimub. Et selles mõttes oli hästi tore, et Sass hoidis nagu ühte jalga, ma olin sellili, ämmakas hoidis teist jalga ja siis oligi vahepeal räägime juttu, ma olen seal mingi great, mina siin oma mingi vile laiali põhimõtteliselt, on ju, lapse pea paistab kuskilt, Sass vaatab, et nii fun, pea paistab. Et jah, siuke nagu kohati väga privaatne ja armas olukord, et meid oli seal nii vähe. Aga jah, siis ma arvangi mingi esimesed 4 pressi oli see pea, lõpuks pea oli mingi siiamaani väljas. Ja me kuidagi Sassiga, meile räägiti aktiivsünnitusloengus ka, et siis tuleb pea, siis pressid teise õla, siis pressid selle õla ja siis juba kui teine õlg on, siis laps libiseb välja. Aga minu puhul oli see, et ta oli siin ja järgmiseks ta libises välja täiesti. Ehk siis Sass oli ka mingi ta lihtsalt, ma mäletan, ma ei unusta, ma arvan kunagi seda momenti, kus ta lihtsalt mingi sulpselt välja libises. Ma vaatasin nagu what ja siis ma lihtsalt nagu kohe mingi full puhkesin nutma ja ma lihtsalt nagu kaugkehaga mingi õõtutasin seal, nutsin, ma arvan, mingi 5 minutit vähemalt. See ämmakas oli ka mingi, no mis on, vaata. Sass nuttis. Lõpuks ta pani lapse mulle rinnale. Temi kohe välja libisedes nuttis. See oligi siuke mingi mega kergendus. Sest isegi kui sa oled nii lõpus, ikkagi ma mõtlesin mingitel hetkedel, kas ta on täna vähem liigutanud, et kas sünnitusel läheb midagi valesti. See fakt, et mul oli tuhude vahe nagu nii suur, oli ka, et kui meil nüüd ainult pea siia umbes välja jääb, et tulebki ainult pea ja meil on 5 minutit, et see on väga-väga halb. Siis ma mingi, mis siis saab, vaata oma peas nagu mõtlen ja ketran. Ja kui ta lõpuks välja tuli ja ta nutis kohe, siis see oli lihtsalt nii kergendus. Siis ta sündis kell 4:11, nii et tegelikult sellest kella 6 õhtusest tuhust siuke 10-tunnine aktiivne tegevus. Tuhud aktiivselt ja lõpus siis pooletunnine press. Ja ma mäletan ka veel, nagu see tundus minu jaoks nii pikk, kui ma seal sees olin, aga tegelikult ma mõtlesin ise oma unistustes, mingi manifesteerisin, et siuke 11 tundi võiks olla. Ma ei soovinud kunagi väga kiiret tegevust, sest ma kartsin ka, et siis see kuidagi on võib-olla väga stressirohke, väga kiire lapsele. Äkki on rohkem mingeid rebendeid asju, et meile loengutes ka öeldi, et tegelikult sa ei taha, et see oleks mingi mega kiire 2 tundi ja laps väljas. Et mõnes mõttes see on nagu kergendus, aga tegelikult on võib-olla hea, et su keha nagu vaikselt valmistub ja siis lõpus, mis ma lootsingi, et mingi 11 tundi ja mingi pool tundi pressi oli alati mu peas see mingi numbrid. Ja lõpuks oligi siis 10 tundi ja pool tundi pressi, et tegelikult kõik see, mis ma soovisin, ma sain. Aga see vahepealne korraks oli ikkagi siuke väga intens, mis toimus. Aga igal juhul jah, siis mind kontrolliti üle. Temi oli mul väga pikalt, andsin talle rinda kohe seal sünnitustoas, siis Temi oli Sassiga. Mul selles mõttes oli nagu seespool 2 pisikest õmblust kuskil vaheseinas, aga väljast midagi ei rebenenud, midagi suurt seest ei rebenenud, et selles mõttes ma arvan ka, et ma arvan, et need kõik
mingi kogu see trenn, mis ma tegin sünnituse ajal, kõik need mingid vaagnapõhjaharjutused, mis ma tegin, ma sõin neid tatleid, et midagi see ikka pidi aitama. Ja muidugi see ka, et see pressimine, et Tämaks ütles, et sa pressid nii tugevalt, vaata, et kogu aeg, kui ma pressisin, ta oli tubli, issand jumal, nii palju tuleb, vaata korraga. Ta nii julgustas mind, aga teisest küljest ta ka iga pressiga ütles alati, et ühe korra veel, nagu umbes ma tundsin, et nagu midagi jääb alati puudu. Seega jälle selle hirmu keskel mina olin umbes nagu, et midagi toimuda ei tule, ma ei tea, aga Sass nägi kogu aeg alt, et mingi pärast ta rääkiski mulle, et jumal hästi, kogu aeg tuli. Aga mulle tundus seal nagu, et mingi, ma ei tea, kas ta ei tulegi, ma ei suuda, ma ei jõua pressida, ma olen nii saamatu, mingi täiega, ma ütlen, mingid hirmud ja asjad võtsid üle. Ja õnneks meie ööl oli ka see, et me saime kohe perepalati, et sünnitajaid oli vähe ja me olimegi siis lõpuks Demi sünnist, mis oli esmaspäeva varahommikul 23. märts kuni neljapäevani haiglas, sest et tal esimesel ööl kaal langes üsna drastiliselt, mingi 8%, mis on päris suur langus, et see oleks okei teisel ööl, aga kuna esimene öö langes, siis meile pandi kohe mingisugune toitmisrežiim peale. Ehk siis ma ei hakka üldse valetama, et need esimesed ööd olid mingid lustilised, ma arvan, et need sünnitusöö ma ei maganud kordagi, ma olin lihtsalt mingi, ma ei julge midagi teha lapsega, ma ei taha teda nagu maha panna, ma ei julge teda panna oma voodisse, mingi hullud hirmud. Järgmine öö ma ei maganud, sest et see toitmisgraafik oli kuidagi nii tihe ja ma ei tea, et lõpuks ma olingi teisel ööl, mul oli küll see, et oh my god, kas ma ei saagi enam kunagi magada. Need 2 esimest ööd ma olin ka hästi siuke, et Sass kogu aeg küsis, kas saab aidata, et ta tahtis nagu minu jaoks olemas olla öösel, aga ma ütlesin ka, et tead, parem sina maga, sest muidu me oleme mõlemad megavesind ja zombid. Ta ei saa midagi teha siin öösel praegu, sest et nagu mina pean tegelema selle dissiga, et pigem nagu, et hoolitse enda eest ka maga. Ja siis 2 esimest ööd Sass magas ja ma magasin nagu päeval, et Sass siis oli rohkem Demiga. Ja siis 3. öö, ma ei tea, me saime mingit lisasööki ikkagi natuke ja Demi rahunes rohkem. Saime ta ikkagi magama panna ja niimoodi ongi nüüd olnud, et mõni on nagu suurepärane, 3. öö oli lihtsalt, me magasime kõik kolmekesi nagu notid. Ja ongi olnud paar ööd, eriti need esimesed ja nüüd siin mingi 2 päeva tagasi vist ka, kus ta kuidagi nagu üldse ei tahtnud magama jääda. Ma ütlen, need on need esimesed nädalad, et eks me õpime neid unerutiine. Ongi praegu see kaaluteema on ikkagi õhus veits, kuigi me andsime ka kodus natuke lisasööki ja et siukene mingi mäss on kogu aeg minu arust esimestel nädalatel. Aga ta sündis, siis ta oli 50 sentimeetrit ja ta oli 3,1 kilo. Ehk siis siukene nagu pigem pissike beebi, aga mitte mingisugune on ju alakaaluline, lihtsalt see kaalukaotus pärast oli natukene siuke ja eile me käisime veel imetamisnõustaja juures ja siis ka ma korraks mõtlesin mingi, mul oli täiega nutukas seal, sest ta korraks mainis, et noh, kaal on ikka nagu madal, et võib-olla peab haiglasse tagasi minema. Aga siis me mõõtsime, palju mul rinnast piima tuleb, on ju, esimesed päevad ju ei tule piima ka, mis siis sa tunned nagu naisena, et mingi, kas mul on midagi viga, kõik ämmakad ütlevad sulle, et ei, sul hakkab tulema, aga sa ei usu, on ju, et kus mul peaks järsku hakkama tulema, aga hakkas. Ja siis seal imetamisnõustaja juures ta nägigi, et okei, mul tuleb ikkagi väga palju piima. Tegelikult Demi see mingisugune imetamisvõte on väga õige, et lihtsalt ta õpibki ka, et me peame selle haaramise õppima ja siis nüüd saimegi minu rinnapiimaga mingi siukse graafiku, et me toidame iga 3 tunni tagant, pluss siis ma pumpan vahepeal kogu aeg juurde ja siis toitmisele lisaks veel Sass annab talle süstlaga seda minu pumbatud piima ka. Ehk siis mingi praegu update ongi see, et me põhimõtteliselt nagu nuumame teda. Ta on nii pisike, et iga kord, kui me teda äratame, tegelikult on väsinud alles eelmisest toitmiskorrast, on ju. Aga me loodamegi, et see on siukene nädala ja küsimus siis, kus asjad loksuvad paika, kaal hakkab tõusma. Meil on enda kodus ka tegelikult kaal mössime, et siis me näeme tegelikult, et iga ööpäev natuke tõuseb ka, nii et annab meile natukene motti siis ikkagi jätkata neid öisid toitmisi ja nii edasi. Ja Sass on lihtsalt nagu täielik, ma ei tea, muu kivi selle kõige juures, sest ongi öödel, kui mina ei suuda, siis ta kuidagi täiega toetab mind. Ta ei eelda nagu, et mina tean kõike, mis vahepeal tundub, et naised lihtsalt haaravad ohjad ja meie otsustame, meie õpetame, et nagu me teaks, nagu me oleks sündinud on ju emadeks, aga tegelikult me ju kõik mingi ChatGPT-st küsime, et mis on normaalne, kui palju ma pean andma, kirjutad arsti nõuanded üles, et mina õpin täpselt samamoodi nagu tema. Me oleme täpselt sama kaua olnud lapsevanemad ja ma tunnengi, et ta ei ole siuke, kes eeldab, et mina tean, vaid ta samaaegselt õpib kaasa. Eile öösel oligi, kuna üleeile ma magasin jälle vähem, eile öösel ta äratas mind toitmisteks, meil oli mingi hull programm teamwork, nii sina võta Demi, mina lähen panen su pumba valmis, mina annan rinda, Sass seal soojendab seda pumbatud piima. Ehk siis me tegelikult nüüd olemegi viimased ööd saanud ikkagi niimoodi magada, et me ärkame sellel toitmisaknal mingi 3/4 tundi kuni tund aega, olenevalt kui keeruline meil on Demit, siis ärkvele turgutada, et ta üldse tahaks süüa, kui kaua see aega võtab, aga kuskil siuke maksimaalselt tund, siis tegeleme sellega nagu mingi liinitöölised, siis me saame 2 full tundi magada ikka väga sügavalt, nii et tegelikult öö peale meil tuleb ikkagi mingi siuke 7-8 sügavat unetundi, thank god. See on alles esimene nädal, ma võtan selle, mis ma saan ja mis mulle antakse. Ja muidugi esimese nädala adrekas ka, aga isegi need rasked ööd ma kuidagi, ma ütlen, ma olen lihtsalt nii tänulik, et isegi kui ta nagu jorrab ja see on tüütu ja ma olen ka väsin, ma olen inimene, et ilmselgelt mulle ei meeldi need ööd, aga ma kuidagi nagu vaatan teda ja ma olen lihtsalt mingi
ma saan hakkama, ma teen seda nagu, et see on lihtsalt nii ilus ja imeline tunne ja me oleme mõlemad Sassiga nii armunud ja see on lihtsalt nii suur armastus ja me tahame teda kaitsta ja hoida ja isegi kõrvaltoas olla. Esimesel nädalal temast eemal on kuidagi raske, aga jah, siukene lapsevanemad kindlasti teavad seda tunnet, et ta on lihtsalt nii meie musi ja me täiega näeme vaeva ja anname endast parima. Aga jah, kuidas mul veel ITK-s meeldis, see oligi see sama epiduraali asi natuke jäi mind häirima alguses ja siis mingid pisiasjad veel, et meid viidi sinna perepalatisse, aga keegi nagu mitte midagi muud meile ei ütle. Näiteks isegi siukest asja, et voodid saab üles tõsta. Seda keegi ei öelnud meile öelda seda 3. päeval. Keegi lihtsalt, et aga sa saad ju voodi üles tõsta. Ma olin mind ju 2 magavat ööd just olnud oma beebiga. Ehitasin omale seljatoe, et ma saaks teda imetada. Ja siis ma mõtlen nagu mitte keegi ei ole meile öelnud. Samamoodi seal oli mingisugune nagu nöör, mille peal on lihtsalt kirjas kutsenupp. Ei ole mingi hädaabi või SOS. Ehk siis keegi pole mulle midagi öelnud. Ma vaatan kutsenupp. Mul olid mingid linad verised on ju. Ma kutsun inimese ees umbes, et mingi, see ei ole mingisugune ala, et te tahate mingeid mähkmeid siin vahetada nupp, et see on nagu hädaabi. Siis ma jälle, et mitte keegi ei ole meile teinud mingit toatuuri, rääkinud, kuidas asjad töötavad, mis protokollid on ja siis nagu saad sugeda ka veel justkui, kui sa teed midagi valesti, et mingid need valvarstid olid natukene siuksed tõredad minu arust. Ehk siis see nagu tekitas meil Sassiga seda, et okei. Siis, mis mind veel häiris, eriti kuna Demil oli see kaaluprobleem, oli see, et näiteks esimene öö siis kaotas väga palju kaalu, tuleb hommikul valveemakas, ütleb meile, et nii, teeme nüüd umbes niimoodi, et mingi hakkame 2 milliliitrit andma lisasööki igale toidukorrale juurde, et umbes siis ta kaal peaks tõusma ja mis iganes, siis meie muidugi teeme seda, need toiduvahed on hästi pisikesed, see on nagu terve päev täiega näed vaeva. Ja siis tuleb õhtu emakas kell 8, jälle mingi umbes hakkab meid sugema, et mingi, mis siin toimub, et teie laps on nii alakaaluline, et mingi 2 milliliitrit ainult juurde, et te lõpetate intensiivis niimoodi homme. Ja siis me oleme Sassiga nagu mingi, meile ütles arst 2 milliliitrit, me ei tea mitte midagi ju. Et nagu mis teema on, miks me saame nagu sugeda ja miks te mainite mingit intensiivi üldse. Enne kui see on paratamatult käes on ju, et siis umbes ütleski see õhtune valvemaks, et nüüd terve ööd annate 15 milliliitrit, mis on ju mega palju rohkem kui 2 milliliitrit iga toidukorraga juurde. Ja siis vaatame hommikul, mis saab umbes. Siis ma küsin, et aga miks see hommikune siis ütles 2 milliliitrit ja siis see õhtune kehitab õlgu, et kes jumal teab seda. Ehk siis nagu tundub, kas neil on omavahel ka mingid lahkhelid või siis see hommikune ongi siuke, kes väga ei usu lisatoitu, jällegi nagu see epiduraali teema. Igal juhul, kuhu ma jäingi. Siin on lapsevanema elu on fulli käimas. Sass oli nii tubli nii pikalt, aga siis me avastasime, et meil juba tuli söötmisaeg peale. Ta oli ennast täiesti täis kakanud, mis siis ilmselt oligi see, miks ta siin nuttis vahepeal. Aga jah, et siis videod on võib-olla natuke katkendlikumad edaspidi ja teen, mis ma suudan, aga igal juhul ma jäin sinna nende arvamuste juurde pooleli, et mulle tunduski, et justkui see epiduraali naine, et miks ta nii ütleb, et tema pigem ei soovitaks epiduraali või ei tahaks, et siis ta nagu justkui nagu mingi ootame ja mingi kannatame, et äkki sa ikkagi otsustad ümber mingi siuke on ja siis samamoodi need ämmaemandad omavahel minu arust nagu kohati ei nõustu, et võib-olla see, kes 2 milliliitrit ainult Demile siis ütles, et anname juurde. Põhimõtteliselt siis nagu äkki ei usu lisatoitu väga, ta oli ka mingi, hakkame mingi ternespiima proovima kätte saada ja ma lihtsalt nagu põhimõtteliselt pigistasin oma rinnad nagu, need on siiani mingi kollased ja sinised, et saada mingid, ma ei tea, tilkasid nagu olematuid tilkasid sealt kätte ja siis seda mingi 2 milliliitrise törtsuga segada päeva lõpuks ja siis õhtul tuleb mulle, ütleb teine ämmaemand, et mingi muu laps läheb potentsiaalselt intensiivi, on ju, et nagu nii vastandlikud arvamused. Mina olen täiega siuke, et okei, kui sa imetad, see on minu arust väga fine. Kui sa imet seda, et lihtsalt lisatoitu anda, see on väga fine. Mis iganes sinu arust on hea, mis iganes lapsel on hea. Minu arust oligi lihtsalt see kõige olulisem, et ma tahan, et mu laps võtaks juurde, kui ta on kaalus nagu drastiliselt alla võtnud, on ju. Et jah, siuke kohati hästi nagu tõre käitumine. Just nagu siuke jah, et 0 juhendit. Mida teha ja kuidas teha. Ainult siis võib-olla ongi, kui mingi imetamissamm tuli, siis sind õpetati. Aga nagu mingi umbes, et kuidas seda tuba kasutada või mis protokollid on, mis rutiinid on täiesti 0. Ehk siis kohati nagu oli ka väga meeldivaid ämmakaid seal valvetes. Oli rohkem siukseid tõredaid. Sorry, ta luksub nagu te kuulete. Et jah, lõpuks me lihtsalt olime täiesti mingi lost and confused ja ma ei tea, igal juhul. Nüüd me siis olemegi siin siukses rutiinis, et me üritamegi teda regulaarselt toita, üritame seda kaalu tõsta. Igal juhul sünnitusest ma ei tea, ma isegi mõtlesin, et kuigi mul oligi see mingi 10 tundi, pool tundi pressi, et see on ju unistus. Ainult 2 pisikest õmblust, sa kuuled seda nagu, jah, idekas nii on ja tegelikult tagantjärele vaadates oligi, aga selles hetkes need tuhuvalud ikkagi, pluss siis nagu see pressimise pinge, et see ei olnud mingi lebo või see oli ikkagi nagu väga raske mu kehale ja vaimule. Peale sünnitust ma olin ka siuke, et mingi ma ei taha enam seda kunagi teha, aga samas nüüd tagasi vaadates tegelikult
ei olnud nii hull. Saaksin uuesti hakkama vabalt. Eriti epiduraali abiga minu jaoks oli väga suur abimees. Ehk siis sükene sünnituskogemus mul. Aga iseenesest ITK mingid toidud, ma ei tea, mind hoiatati toitude osas, et need on nii õudsed ja muidugi need ei olnud mingid gurmeetoidud, aga minu arust täiesti nagu basic kodune toit. Paljud ongi sellised, et tahaks nii väga koju saada ruttu juba haiglast, on ju, minu arust oli kuidagi mõnus seal ühises ruumis olla. Et need on need esimesed elupäevad, sul on spetsialistid ukse taga, on ju, et kui lapsega midagi on mingid küsimused. Näiteks siin ongi, meil on mingi 5 tuba, alumine korrus, ülemine korrus. Vahepeal ongi siuke, et issand, nii mõnus oli seal ühes toas, ühes voodis olla kogu aeg, on ju, et see päris elu tuleb nagunii, nii et ma üldse ei kiirustanud tegelikult haiglast koju ka. Ma pigem tahtsingi keskenduda sellele, et lihtsalt Demil oleks kõik okei, kaal oleks okei ja nii palju kui tundub praegu, siis ikkagi kõik tõuseb. Ja viimane siia sünnitusloo lõppu, kuigi see on meie mingi pisike pereäri, Sinu Trenn äpp, siis mis oli veel kuidagi nagu siukene, et ma ei tea, millal Demi tuleb, me nüüd juba ma tegelikult ammu olen rääkinud, et kui ma Sinu Trenni tegin, siis mul ei olnud algselt nii palju raha, et teha mingi nullist äpp, et see oleks mitukümmend tuhat läinud maksma nullist enda äppi ehitamine. Ehk siis me hakkasime algselt kasutama nagu mingit baastööriista, mille eest me maksime ja siis lihtsalt lisasime sinna muidugi oma treenerite sisu. Kõik oli ikkagi selles mõttes eestimaine meie sisu, retseptid ja nii edasi. Aga mida alati häiris see, et nagu osad asjad jäid inglisekeelseks, mida ei saanud muuta ja mingid funktsioonid, mida ma tahtsin paremaks. Et see ei olnud ikkagi see päris minu äpp ja siis kuidagi täpselt ma ei tea, mis ajastus või mida me mõtlesime noorperena. Et põhimõtteliselt selle meie päris äppi ehitamine, me alustasime seda sisuliselt kohe, kui me äppi lansseerisime eelmine aasta. Iga kuu kasumist me hakkasime ehitama tegelikult nullist oma äppi ja kuhu me siis jõudsimegi 1,5 aastat hiljem sisuliselt, et me saime selle päris oma äppi valmis. Ehk siis nüüd, kui teie seda videot täna vaatate ja te tahate meie pereettevõtet toetada või teid huvitavad treeningud või meil on ka suvine väljakutse tulemas alates mai algusest, mida me hakkame siis reklaamima juba aprilli keskpaigas, et siis tänasest juba saab tegelikult seda uuenenud äppi alla laadida, mis on päris meie oma, mida siis Sass ja meie IT-poiss Stann on ehitanud 1,5 aastat. Meie siis kogu selle äpi finantseerimisega, mis me siis nii-öelda justkui teenisime, panime kogu aeg tagasi sisse, muidugi ka treeneritesse ja muusse investeerisime, aga selle äpi ehitusse ka. Ja siis lambist mingi lansseerime selle äpi 30 märts ja minu tähtaeg on 26 märts. Ja siis me kogu aeg Sassiga mõtlesime, et mis me siis teeme, kui sa pressid seal 30 märts. No siis ma oleks oma kommunikatsiooni ja kõik edasi lükanud, aga kogu aeg oli see ka kuklas, et mida me teeme, see mingi background ettevalmistus. Nii suur nagu uus eluetapp on algamas, on ju, ja siis sa mingi teed seda oma mingi baby due date'i ajal. Aga siis me mõtlesime ka, et okei, aga inimesed peavad ju nagu uude äppi üle tulema. Suve väljakutse hakkab mais, et siis on terve aprill aega inimestel tutvuda, kas nad tahavad. Et siis lihtsalt tundus loogiline ja just parasjagu see ehitus ja testimine ja kõik see sai ka valmis ja siis jah, igal juhul. Demi oli ka selles mõttes väga viisakas nagu Peaky Blindersi filmi, me saime lõpuni vaadata täpselt. Siis me saime ka oma äpi täpselt nagu ehitatud valmis. Demi sündis 23, viisakalt nädal aega enne. Annab meile ju ette valmistada sisse elada, et siis nüüd lansseerimiskuuks on kõik valmis ja. Ja lihtsalt võib-olla teid huvitab, võib-olla mitte. Ma hästi kiirelt paari minutiga räägin teile, miks see on uus ja miks see on mulle oluline. Kõik see missioon, mis mul oli nagu nii, et kui mul kunagi tekkis äpi idee, oli sellepärast, et ma kasutasin välismaist äppi ise ja ma olin nii leilis, et oh my god, mul on jõusaalis harjutused ees. Ma ei pea ise midagi mõtlema. Need harjutused ja trennid on tehtud personaaltreenerite poolt ja ma ei pea maksma personaaltreenerile 200 eurot kava eest, mis ma olin ka minevikus teinud kogu aeg, kui ma tahtsin personaaltreeneri kava. Ehk siis see äpp oli minu jaoks nagu nii mugav ja nii lahe, aga see oli välismaine ja ma kuidagi alati otsisin midagi samastatavat, mis mind motiveeriks. Noh, ongi, et võib-olla mingi eestimaine väljakutse, on ju. Ja seda ma ei leidnud ja see missioon siis, miks ma Sinu Trenni üldse lõin ja miks ma tahtsin, et see ikkagi oleks võrdlemisi soodne kuumakse, mitte mingi 100 euri kuus või 50 euri kuus isegi, on ju. Et ikkagi alla 20 euri kuus kindlasti. Oligi lihtsalt see, et see oleks kättesaadav ja samas nagu hea sisuga. Aga nüüd siis on nullist meie ja muidugi me jätsime selle ikkagi tuttavaks ülesehituse mõttes, kui sa oled olnud varem Sinu Trenn kasutaja. Et nüüd üleminekuperioodil kuni mai lõpuni on siis uuenenud äpi domeen uus.sinutrenn.ee, sest me jätame ikkagi vana äpi praegu avatuks, et kui kellelgi on mingid poolikuid kavasid veel pooleli, tahab lõpetada, lihtsalt vajab aega, et üle tulla, siis on nagu mõlemad aktiivsed, aga alates juunist siis sinutrenn.ee jätkab siis meie domeenina nii-öelda uue platvormina. Igal juhul, kui te tahate enne alla laadida seda uut äppi, siis uus.sinutrenn.ee ja lähete sinna, kui sa lähed telefonist, sa saad telefoni äppi alla laadida, kui sa lähed arvutis, sa võid kasutada kas arvutilehena seda või siis laadida ka omale desktopile nii-öelda äpina ta, et saad ühe klõpsuga avada. Aga see välimus on siis
siuke harjumuspärane tuttav, nagu meil oli vanas äpis, all oli see riba, et see avaleht on siuke ülevaatlik erinevate kavadega. See on kõik eestikeelne, pluss siis see alumine tööriba, kus on sinu kalender, profiil. See on ka ikkagi harjumuspärane, aga niimoodi uuem, lahedam eestikeelne. Menüü on harjumuspäraselt vasakul pool on ju. Seal siis saabki otsida kas terviklikke treeningkavasid jõusaalis, terviklikke treeningkavasid kodus, joogat, rasedate nurk. Või siis, kui sa ei taha teha treeningkavasid, sa võid ka üksikuid trenne lisada, mis on minu arust kõikidele, ükskõik mis formaadis treenijatele kõige mugavam uuendus. Minu jaoks isiklikult on see kalender, et on nüüd nii loogiline, et kui ma liitun mingi programmiga, ma saan ise valida, mis treeningpäevadel ma tahan neid teha. Et kui seal on 3 trenni nädalas mõeldud, siis ma ei pea võtma selle esmaspäev, kolmapäev, reede. Ma võin kohe muuta ära, et mina tahan käia näiteks teisipäev, neljapäev, laupäev, sest mu lapsel on esmaspäev trenn või mis iganes ja saad ise valida need päevad endale. Siis need jäävadki sulle kalendrisse ainult nendeks valitud päevadeks, mis ongi ju loogiline, aga varasemalt see kalender ei olnud minu arust nii kasutajasõbralik või arusaadav. Siis iga kord, kui sa teed trenni ära, tehtud trenn muutub roheliseks, üksikud trennid ka ja tegemata trennid on ootel. Nüüd oletame, sa mingi 3. programmi nädalal ei saa minna neljapäeval, sest ma ei tea, sul on mingisugune hambaarst, siis sa võid ka üksikuid trenne muuta, üksikute trennide kuupäeva muuta või ka täitsa kustutada. Sul on mingi kiire töönädal, sa ei saa teha mingi 4 või 3 trenni nädalat. Mis mulle oli alati hästi oluline ongi see, et see ei ole mingisugune piitsutav äpp, et sa tunned ennast halvasti, siis sa ei saa linnukest kirja. Nüüd on see võimalus, et sa võidki selle ühe trenniga lihtsalt ära kustutada, su terviklik programm ei muutu. Ei tähenda, et lõpus sa oled 98% sooritanud seda programmi, et ta ikka näitab, et sa oled 100% ära teinud lihtsalt too üks nädal. See oli inimlik, sa ei jõudnud need kõiki teha, et siuke nagu paindlikum, inimlikum, motiveerivam, lihtsalt ilusam, loogilisem ja nagu kuidagi hea ja mõnus. Oletame, et mul on treeningkava pooleli, näiteks minul jäi 3. trimestri treeningkava pooleli sündemi pärast, siis ma võingi lahkuda sellest treeningkavast, aga mineviku trennid, kõik, mis ma ära tegin, jäävad mul ikka mineviku kalendrisse. Kui ma lähen oma profiilile, mis on minust ülilahe, kõik trennid, mis sa siis uues äpis teed, ta hakkab neid loendama, et näiteks oled teinud 100 trenni, oled teinud 50 trenni, mis on ka minu arust sükene nagu linnuke, motiveeriv. Hästi kiirelt veel ka jõusaali kohta. Eelnevalt siis sa said raskusi kirja panna jõusaalis ka, aga sa ei saanud neid näha järgmine trenn, kui sa just ei läinud oma profiili umbes vaatama oma tulemusi, mis tundus ka alati sükene asi, et see on nagu number 1 asi jõusaalis, mida ma ju tahan näha. Et ma tean, et ma ei võta mingeid liiga kergeid raskusi, sest eelmine nädal ma juba tegin või katsetasin ja sain oma head raskused kirja, on ju. Ehk siis esimene kord sa pead ikka regama, on ju, mingile harjutusele raskused. Alguses näitab ees, et see on 0 kilo, aga sa saad iga seeria regada eraldi, lähed teise seeriaga raskemaks, paned suuremaks ja siis järgmine trenn sul on alati selle samal harjutusel ees see viimati regatud raskus, ehk siis sa ei pea kunagi mõtlema, et mis ma tegin, saad seda update ida ja muidugi kõik see mugavus, et sul jooksevad puhkused ees, sul jooksevad kõik seeriad ees, õpetlikud videod jõusaalis ees, sa lihtsalt paned järgmine lõpetatud, on ju, et see on ikka väga mugav. Siis ilmselgelt retseptinurk, meil on väga palju valgurohkeid retsepte, me oleme nüüd veel lisanud sinna uusi juurde võrreldes eelneva äpiga ja hakkame iga kuu lisama siis veel selliseid kodusemaid toite, mis on ikkagi valgurohked ja lahjad, nagu te olete mu videotes näinud, mis mulle meeldib teha. Veelgi rohkem täiendada ka retseptipanka ja uude äppi on tulemas ka lahedad siis ju, et raseda nurk mind ennast nagu jäigi kummitama. Rääkisin oma eelmises videos ka, et see rasedus alati ei ole mingi jõutrenni jaoks, paljudel ei sobi, ei taha. Ehk siis ma tundsin eriti 3. trimestris ka, et ma tahan lisada rasedate jooga ka. Leidsime üliägeda treeneri, varsti siis lisame rasedate joogaprogrammid, et kui sa tahadki teha terviklikke joogaprogramme või üksikuid videoid, siis rasedana see on ka võimalik, on ju. Ja lisaks erinevad just need hingamisharjutused, mis mind aitasid lõpuks sünnitusel. Siis meil tuleb pilatesnurk, üsna pea lisame uuenenud äppi ja suur suvine väljakutse alustab 4. mai. Meil tuleb enne ja pärast piltide challenge esimest korda, kus on siis lennufirma kinkekaardid loosis nendele, kes siis piltidega tahavad osaleda, aga ka neile, kes lihtsalt on äpi liikmed, on jälle suured auhinnad, et veel enne suve meid kõiki motiveerida. Ise hetkel tunnen ennast suht hästi, mul olid küll need õmblused, et ma olen natuke hellalt poolt ja muidugi alles 6 päeva on sünnitusest möödas, on ju, et ilmselgelt ma ei ole taastunud ja ma ei tee mingeid võimlemisi, ma isegi ei jaluta praegu, et ma hästi hoian ennast. Aga kui vähegi arst annab mulle rohelise tule, siis ma tahakski, ilmselgelt aprilli võtan nagu vabalt, aga mais, kui arst lubab ja kõik on okei allpool, siis ma kindlasti tahan suvist väljakutset kaasa teha ja seekord siis kodust versiooni. Mõtlen, et beebi juurest ma ei taha nagu jõusaalis käia ära, et kui ma nagu niisugused tahan ratsutama minna, siis ma need ärakäimised pigem käiks tallis ja saan liituda seekord suvise väljakutsega kodus, mis on ka minu arust põnev ja lahe, et siis motiveerida ka ennast olema tervislik ja tugev, eriti nüüd
Demi pärast, mis on minu arust nii tore. Et jah, kui pakub huvi, uus.sinutrenn.ee. Alates suvest on see siis lihtsalt sinutrenn.ee ja me oleme ülimega tänulikud, kui te olete seal. Igal juhul ma lihtsalt tahtsin sellest ilmselgelt rääkida, sest see on meie elus suur asi ja see on minu jaoks oluline seda reklaamida natuke, aga teisest küljest ka, kuna see täpselt jäi siia Demi sünninädalasse, see oli lihtsalt nii haige. Ja ma mõtlesin nagu siia lõppu veel, mis on siuke mõte mul siia sünnitusvideo lõppu. Kui meid haiglas koju lasti, siis see valveämmaemand ütles siukse huvitava lause, et nagu jah, et võite koju minna ja nautige ja näeme siis teid loodetavasti paari aasta pärast siin uuesti, et nagu umbes vihjata siis, et teine laps, et umbes nagu vahepeal meil on nii ja me väga ootame teid tagasi siis paari aasta pärast, aga nagu siuke kommentaar oleks mind enne nii trigerdanud, ma arvan, lihtsalt kunagi see oli ju 5-aastane viljetusteekond, see oli nagu nii rasked teemad minu jaoks. Ehk siis see on nagu justkui nagu, et kuidas sa üldse eeldad, et ma tahan teist last või noh, ma oleks nagu kohe hästi kibestunud sellele peale lennanud või kuidagi tundnud nagu mingit valu oma südames selle pärast. Aga nii lahe oli näha või ma nagu kohe täheldasin, et ma nagu võtsin seda kuidagi positiivselt või armsalt seda kommentaari, et ma nagu naersin ja ma tõsiselt tundsin nagu südames soojust ja siis ma kohe mõtlesin nagu, et issand, et see mingi trauma mu sees ja need mingid rasked teemad, mis mind nagu trigerdavad, miks ma ka tihtipeale suurtel lapsega seotud postitustel panen kommentaarid kinni, sest mind on alati trigerdanud mingid nagu soovid ja asjad ja lihtsalt see viljetusteekonna mingi järelkaja. Siis see oli nagu nii huvitav näha, et okei, et see on nagu paranemas nüüd, et kuidagi mingi suur asi meie elus on toimunud aastaid ja aastaid. Nagu see oli väga valus, see oli väga õpetlik, me mingi hullult nägime vaeva, on ju, ja siis see sünnitus ja kõik ja siis nüüd siis nagu lastakse koju oma beebiga ja sa nagu lõpuks lased sellest valust lahti, on ju. Et seda oli nagu nii kuidagi lahe ja kergendav näha, et ikkagi tunneli lõpus oli valgus ja et see valu nagu ei jää minusse loodetavasti igaveseks, on ju. Igal juhul siis ma nagu loodan, et see minu lugu, mis ma olen jaganud kõik, kuidas see lõpuks kulmineerus, on ju, beebiga ja nii edasi, et ma ei tea, ma ise ilmselt oma viljetusteekonna ajal ei oleks vaadanud siukest sisu, aga võib-olla kui keegi vaatab, kes praegu käib viljetusteekonda läbi, siis ma loodan, et see on kuidagi inspireerinud või aidanud, et see ei ole kerge ja see ei käinud nipsust ja see ei ole lihtne, aga et see ikkagi õnnestub tihtipeale ja jah, lihtsalt näha nagu kui paljud inimesed teist on mulle kirjutanud, kui paljud on mu loole kaasa elanud, kui paljud te siis nagu toetate nüüd, kui laps on käes ja teid huvitab ja te elate mulle kaasa ja see on lihtsalt nagu nii ilus ja tore, ma olen nii tänulik ja lihtsalt kindlasti, kui ma vähegi suudan, et noh, tõesti, meil on praegu siuke graafik, et go toitmisega, aga mingist hetkest ma kindlasti hakkan ka jälle vloge tegema ja ma olen jah mega tänulik, et te vaatate. Jah, minu sünnituslugu, meie uus äpp on praegu siis uus.sinutrenn.ee. Ülitänulik, kui te tahate meid toetada ja kui te päriselt treenite selle järgi ja teile meeldib, siis nagu see on ka kohati nagu vaikselt mu elutööks saamas ja ma olen nii uhke selle üle, et ja egas midagi. Ma siis nüüd sain oma jorrava lapse magama ja lähen õhtusööki sööma. Lähme järgmises videos. Suur aitäh, et te vaatasite. Demi ja mina ütleme teile tšau.